Qu'est-ce que c'est ? Tu ne sens rien ? Oui, il y a quelque chose, mais je sais pas trop quoi. Rose rouge de Turquie. Ah, ça, c'est un petit peu chimique, ouais. Tadam ! Qu'est-ce que c'est ? Des roses. Je t'offre 60 roses rouges de Turquie. Ah bon, tu m'offres une photo de rose. Ah oui, ce sont des roses virtuelles achetées chez un fleuriste virtuel, ça ne fane jamais et l'odeur est éternelle. Ça tombe bien, j'ai un cadeau pour toi, moi aussi. Pour te récompenser, je t'offre, tadam, pour ce soir, du sexe virtuel. Bona sera. Ah oui, mais c'est pas pareil quand même, hein. Chì hai stamane? Poca suppa di musu, nò? Ah, nunda. Ma sai, a vita ùn hè micca una fola di principi è principesse. Ùn ti lagnà. Pensa à ssa puveretta di zitella chì pensa à truvà u Caru Principe è chì casca nant'à un gargamellu cum'è tè. Oh, vai, o Shrek, oh. Oh, guarda, e donne, e donne, oh. È chì hai cù e donne oghje? Aghju, aghju chì cercanu sempre u pelu ind'è l'ovu, mai cuntente. Volenu sempre avè l'ultima parolla, volenu sempre avè. Ah. Quì esagerate appena. Nò, ùn esageru micca. Hè cum'è, tè, piglia, mettimu, piglia a parolla matrimoniu. È bè, dentru ci hè madre, chì vole dì donna, mamma. È? È dopu ci hè moniu. Moniu chì vole dì demoniu. Donna, demoniu. Iè, ma sì ind'è matrimoniu ci mettite l'omu, diventa patrimoniu. Chì hè a patria di u vinu. Ah, iè, iè. È sposi di vinu bagnati, sposi furtunati. Iè, ma bagnani cù l'acetu, sempre in brolu in buleghju. È voilà, vedi, a donna vole sempre avè l'ultima parolla. Sò miraculi, sò. Oh! Po, po, po. Cumu aghju da fà? Ùn la sò eiu. Aghju dettu di sì, aghju dettu di sì, avà, vulè o ùn vulè, ci vole à falla, ci vole, ci vole. Bon, sò micca cumu l'aghju da fà, ma, sai, fà u goffu propiu. Sò goffu? Eh? Nò, ùn dicu micca per tè, ma ti rendi contu tù? Eh, mi pare. Bon, stammi à sente. Feraghju ciò ch'o possu. Ah, si pruverà, ma sò micca, eh. Eh, capiscu. Ti ringraziu, amicu. Face propiu piacè di vede ch'o possu cuntà nant'à tè, chì aghju un amicu à quale possu dì tuttu, vede? Assai. Mì. Cosa? O Savè, tù chì sì ind'u medicale, ti possu fà una dumanda? Perchè, vi sentite male? Ah nò, per què ùn aghju micca bisognu di tè. Ci hè internet. Internet hè più forte chè tutti i duttori. S'è vo dite. Bon, allora, sta dumanda. Eh bè, cumu possu, vulerebbe sapè s'è ùn hè micca troppu grave à 70 anni d'avè un amicu imaginariu. Perchè, avete l'amichi imaginarii voi? Nò, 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 ùn hè micca per mè, oh là là, nò, nò, ùn hè micca per mè, nò. Bon, lascia corre, di manera ùn esiste micca, allora. Sabatu sera, cosa fai? Per avà nunda, perchè? Lisandra hà fattu una serata, ci saremu tutti. Hà da esse una serata di scè. Oh iè, poffo, chì ci hè po allora? È astru. È astru. È vulia sapè s'è tù mi pudia purtà. Sì seria quì, eh? Voli solu ch'o ti fessi u taxi? Ma nò! Ah, bon, m'hai fatta paura. S'è tù poi veni à circà mi versu 6 ori di mani. Ti ringraziu. O Lulù, chì faccia fai? Oh, hè Lisandra, a zitella d'internet. Chì ci hè? Ùn la sò, ma ùn mi vole micca vede. È chì ne sò, forse chì tù li faci a paura. Uff, è perchè li facciu a paura? È perchè chì, quant'à mè, a paura chì tù a chjappi hè chì tù ai chjosu in cantina. Oh, ma basta, ùn importa chè, ùn aghju mancu cantina. Chérie, je vais augmenter la température du chauffe-eau parce que l'eau de la douche est un peu froide. D'accord. Et surtout, ne me regarde pas parce que je suis tout nu. D'accord. Non, mais je suis tout nu, tout nu. D'accord, d'accord. Je suis tout nu, tout nu, tout nu. Et je t'interdis de me regarder parce que je suis tout nu, tout nu, tout nu, tout nu, tout... Oh, tu me regardes ou quoi ? D'accord. Non, mais tu me regardes ou quoi ? D'accord.